Mselxir fell-awen. Ddurt iɛeddan, ɣriɣ-awen seg Mizan Lḥeqq ayen yettwaktben deg Lektub Iqedsen ɣef ubrid n leslak s laman deg Ɛisa Lmasiḥ. Lameɛna, ur tezmirem ara ad tfehmem swaswa ddeɛwa-agi armi teslam nnuba n yiḍ-agi. Ɣriɣ-awen diɣen acu d lmeɛna i yellan deg yisem n Mmi-s n Ṛebbi, akken i t-fehmen imasiḥiyen. Ass-agi, ad nḥebbir ɣef ddeɛwa nniḍen i yellan i kra inselmen d ssebba umɛuq, imi ur fhimen ara swaswa lmeɛna-s, yeɛni sser n Ṛebbi weḥd-s yesɛan tlata iqanumen. Llan aṭas i iḥesben ddeɛwa-agi d ajellef, imi d yiwen Ṛebbi kan i yellan, mačči tlata. Igad-agi ḥesben imasiḥiyen ɛebden Ṛebbi, Maryama d mmi-s Ɛisa, ttarran Maryama d taṛebbit. Llan di lweqt Muḥemmed wid iɛebden Maryama, akken i llan ar tura. Lameɛna mačči d awal Ṛebbi i aɣ-isḥefḍen ad nexdem akkenni. Lquran yeḥkem ɣef wid i t-ixedmen. Ala, sser n tlata iqanumen deg yiwen Ṛebbi, yellan d Ṛebbi lwaḥid, d ddeɛwa weḥd-s. Ṭurat isḥefḍ-aɣ belli Ṛebbi d yiwen. Deg Inǧil, ttɛalim n Ɛisa Lmasiḥ yebna ɣef lsas-agi, yeɛni Sidi Ṛebbi d yiwen, ulac win nniḍen. Lameɛna, mi d-iqreb alwi-ines, Sidna Ɛisa ijmeɛ ṭṭulba-s, yenna-yasen: "Ruḥet, rret leǧnas akk d ṭṭulba-w. Batizet-ten s yisem n Baba, d Mmi-s, d Ṛṛuḥ Lqudus." D wagi ay d Ṛebbi lwaḥid yesɛan tlata iqanumen. Lameɛna fehmet, isem-is d yiwen. Akken i ken-ɣriɣ, batizit-ten s yisem, mačči s yismawen n tlata-nni. Lxatima, ataya ayen yumnen imasiḥiyen ɣef ddeɛwa-agi. Amezwaru Ṛebbi, Mmi-s neɣ Awal Ṛebbi, d Ṛṛuḥ Lqudus d yiwen. Yiwen Ṛebbi i yellan. Mkul uqanum yesɛa kra imxalfen ɣef sin nniḍen. Ula yiwen deg-sen ur izmir ad yettwafreq ɣef wiyeḍ, ad yuɣal d Ṛebbi weḥd-s, imi llan akk d Ṛebbi. Ulac yiwen deg-sen i imechuren akter sin nniḍen. Mkul aqanum yesɛa ccɣel iman-is, yeɛni Ṛebbi ila d lxelq n ddunit, d baba-tsen n wid i t-izedɣen. Mmi-s ila d awal Ṛebbi, d amsellek. Ṛṛuḥ Lqudus d win isqeddsen lmumnin, d amṣebber ittuceggɛen ɣer ddunit deffir alwi n Lmasiḥ. Tlata-agi ɛedlen di ṣṣifa-nsen akken ay dduklen deg lebɣi-nsen s tazmert-nsen, lakked lfaḍilat nniḍen. Lameɛna tella ddeɛwa nniḍen, awal Ṛebbi isseḥfeḍ-aɣ belli Ṛebbi d lɛinṣer-nsen akk, daymi i llan nnig Mmi-s d Ṛṛuḥ Lqudus, ulama llan d yiwen. Llan medden iqqaren ttɛalim imasiḥiyen d amxalef. Mačči d ṣṣeḥ. D tidet, ttɛalim imasiḥiyen yesɛa sser, imi ur yezmir ara bunadem ad t-ifhem s lekmal, s lekmal tili Ṛebbi. Lukan leɛqel n bunadem ifennun izmer ad ifhem ayen yettwafen di lektub, ur nettweẓẓar ara s wallen, ur d-tili wara Ṛebbi. Ad yili am nutni, lxuluq, lqaɛa. Medden ur fhimen ara amek yeḍra sser Ṛebbi, ulamma ssnen sser illa. Ddunit teččur d lesrar ur nefhim ara. Ula d bunadem illa d sser i yiman-is, imi ur yezmir ara yefhem iman-is akken illa. Amek ihi ara nefhem s lekmal lesrar Ṛebbi ilan di lektub-is iqedsen? Bunadem ifhem kan ayen i as-isseḍher Ṛebbi, mačči akter. Music. Inselmen umnen Ṛebbi d yiwen weḥd-s, lameɛna deg-s ttwafen aṭas n lfaḍilat, yeɛni Ṛebbi d yiwen, lameɛna ttwafen deg-s lmaḥiba, lǧuda, ṛṛeḥma d ṣṣber. Llan diɣen lfaḍilat nniḍen yettwafen deg-s, lameɛna netta d yiwen. Ddeɛwa-agi tessefhem-aɣ acemma lmeɛna n sser Ṛebbi weḥd-s yesɛan tlata iqanumen. Argaz d yiwen, lameɛna deg-s ttwafen lǧetta, ṛṛuḥ d terwiḥt. D leɛqel n bunadem i t-yessefhmen annect-agi. Lameɛna ayen i aɣ-isseḍher Ṛebbi deg wawal-is, illa nnig leɛqel n bunadem. Ɣef annect-agi, ilaq ad neqbel ddeɛwa-agi, Ṛebbi lwaḥid yesɛan deg-s tlata iqanumen, imi yettwaf deg wawal-is. D tidet, ulac ayen deg ddunit i izemren ad yili d lmital ikemlen ɣef wayen iqedsen, Lameɛna, imi nella nekkni n ddunit, nefhem kan lḥala n ddunit, attaya lmital nniḍen. Times d yiwet, lameɛna deg-s tafat, lḥamu, d ucɛal, uḥeǧǧaǧu. Ayen ay nettwali s wallen-nneɣ. Tlata-nni jmiɛa ttusemman times. Leɛqel n bunadem ittwafreq s leɛqel-is, ixemmimen-is, d tameslayt-is, lameɛna tlata-agi d yiwen. Akkagni Ṛebbi d yiwen, lameɛna ila d Ṛebbi Baba-tneɣ, d Mmi-s, d Ṛṛuḥ Lqudus. Yemken ad issuter yiwen, acu i inefɛen fell-aɣ deg ddeɛwa-agi, iwakken ara namen yis, acu ara nerbeḥ fell-as? Ddeɛwa-agi tesseḥfeḍ-aɣ ad namen belli Sidna Ɛisa ila d awal Ṛebbi. Awal issefhem-aɣ ayen ilan deg wul n win ineṭqen. Akkagni Sidna Ɛisa s tisin-is isseḍher-aɣ-d ayen ilan deg wul Ṛebbi. Imi d Sidna Ɛisa i aɣ-isseḍhren lebɣi Ṛebbi, iban d netta kan issnen s lekmal Ṛebbi d lebɣi-ines. Ṛebbi illa nnig leɛqel n bunadem, ur izmir ara ad t-yefhem. Lameɛna Sidna Ɛisa, win ifehmen lebɣi Ṛebbi s lekmal, iban ila n Ṛebbi, mačči d lxuleq n ddunit. Win yumnen s tlata iqanumen Ṛebbi, ittuserreḥ deg ṭṭlam n win yumnen kan s lmektub. Amek? Win yumnen s lmektub, ittaf iman-is mebla lefṛaḥ, mebla timerjiwt, imi yeqqar, ayen yekteb, yekteb, acu ara xedmeɣ nekkini? Win yumnen iḥemmel-it Ṛebbi, armi d-iceggeɛ awal-is Sidna Ɛisa, win yumi ɣef yiǧal-nneɣ yuɣal d bunadem, iwwi lehmum d ddnub-nneɣ f iman-is, immut, yeḥya-d ɣef yiǧal-nneɣ, iwakken ara nettuslek, isɛa tteḥqiq ɣef tudert n dayem deg laxert. Daymi yezmer s lefṛaḥ, s lehna n wul, ad ittkel ɣef Ṛebbi iḥenninen armi d-isseḍher iman-is s lmaḥiba-s fell-aɣ, ilan kan lxuluq-ines, amzun iuqem anezgum fell-aɣ. Medden yugin ad qeblen ttɛalim-agi n Ṛebbi lwaḥid yesɛan tlata iqanumen, wid diɣen yugin ad qeblen Sidna Ɛisa d Mmi-s Ṛebbi, ttafen iman-nsen mebla tteḥqiq d leɛfu n ddnub, d tudert n dayem. Ur ssinen ara Ṛebbi akken illa, imi mazal ddnub-nsen iferq-iten yid-s. Ugin ad qeblen win izemren ad sen-ikkes ddnub-nsen i dayem. Llan d imeɣban ur nesɛi ara lemɛacra ikemlen s lexleq-nsen. D Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wulawen n wid iqeblen ṣṣfawa n wul d leɛfu n ddnub s laman deg lefdi n Sidna Ɛisa. Ṛṛuḥ Lqudus ijmeɛ-iten di ṣṣfawa n wul d lemɛacra s Ṛebbi. Akkagni ihi, lmumnin n Sidna Ɛisa ur ttɣiman ara di lḥala n waklan ittaggaden afus n lemɛalem iweɛren, lameɛna sɛan lemɛacra s Ṛebbi, am arraw n yiwen n baba-tsen i ten-iḥemmlen, imi yefra yid-sen s wawal-is, Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Music. Lektub iqedsen, la Bible, sseḥfḍen-aɣ akken Ṛebbi Ttaɛla isseḍher-d iman-is i wat ddunit am baba-tsen iqedsen i ten-iḥemmlen. Isseḍher-d iman-is s wawal-is ittusemman diɣen Lmasiḥ, Mmi-s Ṛebbi, win ittuselmen ɣef ddemma n ddnub-nneɣ, i d-yeḥyan iwakken ara nettuḥseb d iḥeqqiyen. Di lektub iqedsen, la Bible, Ṛebbi issefhem-aɣ amek yebɣa ad nqebel leslak-agi iuqmen ferru s tukksa n ddnub i aɣ-iferqen nekkni yid-s. Iceggeɛ imiren Ṛṛuḥ Lqudus ilan d Ṛṛuḥ Ṛebbi, issimnen at ddunit ɣef ddnub-nsen, ifeǧǧen leɛqel-nsen iwakken ara fehmen lerẓaq ilan deg Inǧil, ad afen deg-s tudert n dayem. Amek ara iḥeqqeq bunadem deg iman-is belli isɛa leslak-agi? Ittwakteb ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, yeɛni ḥaca deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi ur illi ara di ddunit isem nniḍen i d-ittunefken gar medden, yis i ɣ-issefken ad nettusellek. Acu ihi i yessefken iwakken ara ttuselkeɣ? Ttkel ɣef Sidna Ɛisa, ad ttuselkeḍ. Ad namen s yisem n Mmi-s Ṛebbi, Ɛisa Lmasiḥ, ad nemḥemmel deg wagar-nneɣ s lamer i aɣ-d-ifka. Leslak ittwaf deg ddeɛwa-agi. Mačči kan ad tqebleḍ ttɛalim n Lmasiḥ, ad tamneḍ, lameɛna ad tettekleḍ fell-as d amsellek i d-yusan ɣer ddunit ad isellek imednuben deg telliḍ d amezwaru. Mkul yiwen ad iɛqel iman-is akken illa, iwakken ad d-yas s wanuz ɣer win izemren ad isellek s lekmal kul win i d-iqerrben ɣer Ṛebbi yis. Laman iddren am agi, isdukul-aɣ nukni d Lmasiḥ, ittarra-ɣ d arraw n Ṛebbi. Isseǧhed-aɣ ad neṭṭixer ɣef ddnub, d lmaḥiba n ddnub, lakked lḥala n waklan i Cciṭan. Ittak-aɣ tazmert ad nedger mkul ccɣel n ṭṭlam, ad neddu tikli yuklalen asiwel-nneɣ iqedsen, imi nella tura d arraw n tafat. Lameɛna, imi bunadem s yiman-is ur yesɛi ara tazmert ad iqbel laman-agi yeddren, Ṛebbi iceggeɛ Ṛṛuḥ Lqudus, isseǧhden ṛṛuḥ-nneɣ ad nebɣu ad namen, ad nqabel Lmasiḥ d leslak-is. Imi lebɣi-agi ur d-ittas ara sɣur bunadem ifennun, ḥaca ma yefka-yas Ṛebbi lebɣi-agi s tazmert n Ṛṛuḥ-is. Tazmert-agi n Ṛṛuḥ Lqudus tettbeddil ul n win itteklen ɣef Lmasiḥ, si ddnub ɣer lḥeqq, si Cciṭan ɣer Ṛebbi. S talalit-agi, lmumen n Sidna Ɛisa ittuɣal d lxelq ajdid, am ufrux ittbeddilen lḥala-s seg tmellalt ɣer lxelq iddren, s tudert tajdiṭ ittwafen deg-s. Abeddel-agi n wul ur ittaǧǧa ara i lmumen ad idum deg ubrid n ddnub, alaxaṭer s tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg wul-is, ad iɣleb ddnub ilan deg-s, ad iɛaṣu ujṛeb n ddunit d ccehwat-is, ad yefk iman-is merra i lebɣi Ṛebbi, iwakken cwiya becwiya ad iqeddes di ṭṭbiɛa-ines akken Ṛebbi iqeddes, ad iddu di tafat akken Ṛebbi d tafat.